fadzakkir. Berilah orang itu peringatan, ya Muhammad. Kerja engkau memang itu yang saya suruh. Lasta alaihim bimusaitir. Tapi ndak sadonyo manusia tu ka amuah patuah tu. Nah, tu contoh ciek tu. Jadi, urang nan tak amuah datang ko mungkin nyo calon narako mungkin. Iya kan? Awak tak tahu pasti tu. Ah, bialah inyo mambu sagalo narako tu. Karena wa ijabatud dakwah, memuliakan seruan, itu sebagai hakul muslim alal muslim. Hak orang Islam nan harus ditarimonyo dari urang Islam nan lain, salah satunya wa ijabatud dakwah, memuliakan seruan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anam lingkuang parik malintang, urangnyo ramah elok baso, tataplah kito bahati tanang, mudah-mudahan nanti masuak sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aftah qulubana kama aftah qalbin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna dinana dinan nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Amin ya Rabbal. Yang kita muliakan Bapak Ketua DKM Masjid An-Nur Nagari Parik Malintang, Kecamatan Anam Lingkuang, Kabupaten Padang Pariaman. Nan kito hormati Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Babinsa, dan seluruh perangkat pemerintahan yang berkesempatan hadir memenuhi panggilan seluruh kaum muslimin dan muslimat dalam rangka kita membaca sejarah Nabi. Diradang-radang bak mamasok, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan sigulamo. Dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapah, dibaco sejarah lamo, yaitunya sejarah yang telah berusia hampir 1500 tahun, yaitulah sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang akan kita baca malam ini. Nah, kaum muslimin, mudah-mudahan kito sadonyo sehat. Ambo doakan sia tadi nan baimpak 500 ribu, itu kecek ayat, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang datang berbuat kebajikan, 10 kali lipat balasannya. Kalau 500 ribu tadi, 10 kali lipek, nyo baleh dek Allah bara? 5 juta. Ah, ambo doakan. Ah, caliak sajolah ka bawah kan, nan 300, nan 200, nan 100, nan 50. Atau 10 kali lipek balehnyo. Ambo doaan urang Parik Malintang ko masuak sarugo sajo. Walaupun nyo talambek datang. Ya kan? Lah tibo nyo siko, lah mulai ustaz mangaji, nyo lalok lo mandanga kaji. Ambo doa nyo masuak sarugo. Nan acok takalok tu nan basanda apo? Ha, itu sudah nampak dek ambo. Nan lalok. Nan biaso ibu-ibu mandanga ambo mangaji di YouTube, yo. Kini ustaz ko hadir ka kampuang awak. Baadok-adokan jo inyo tu. Awak lalok, lai bataratik anu tu. Sabab pahalonyo beda lo tu. Kalau didanga di YouTube tu biaso-biaso sajo pahalonyo. Tapi kalau datang ka majelis baadok-adokan, Pak, dipamudah dek Allah sagalo urusan dunia dan akhirat, dan dipamudah jalan ka sarugo. Pertanyaan ambo, ibu-ibu nan datang kini, lai lanteh angan masuak narako? Ingin masuak a? Ah, masuak sarugo. Menghadiri majelis ilmu yang langsung seperti ini beda dengan di YouTube. Apa bedanya? Sajak ibu jo apak barangkek dari rumah tadi, sajak kami jo Pak Basirudin barangkek dari Padang siap asar tadi, sampai lo di Padang nanti, ibu-ibu sampai lo di rumah, indak baranti malaikat mandoakan sampai ibu tibo di rumah itu. A doanyo, "Ya Allah, ampunkanlah doso jamaah nan datang ko, ya Allah." Sudah tu citu. Nan kaduo, "Masuaklah jamaah ko ka sarugo, ya Allah." Ado urang batanyo, sajak awak pai tadi sampai lo awak tibo di rumah, indak panek malaikat tu, Ustaz? Nyo doa se awak salamo tu. Malaikat punyo nafsu ndak? Indak, nyo ndak ingin makan, ndak ingin minum, ndak ingin berjabatan, ndak ingin jadi wali korong, ndak ingin jadi wali nagari, ndak ingin jadi camat, ndak ingin jadi anggota DPR. Dia tidak punya nafsu. Jadi, makhluk yang tidak punya nafsu, ndak ado panek, ndak ado letih. Jadi, jangan kita bayangkan sama dengan kita. Ya kan? Malaikat itu tidak tidur, ndak raso panek. Ah, itulah nan nyo doa awak nan datang ka surau ko. Iko bedanyo jo mancaliak di YouTube. Tapi ado nan ka ambo kecek-an ciek, lai ndak baa? Awak nan hadir di musajik kini ko, ado lo nan tak dapek doa malaikat. Awak siko, tapi awak tu sisian ciek tu, si anu nan duduak sinan tu, jan, ya Allah. Sia tu nan tak dapek doa malaikat, nyo hadir siko kini. Urang nan banyak barutang, tapi ndak amuah mambayia. Kalau ado ibu jo apak nan sarupo itu, pai salah lai, jan sato nan gaji lai. Bautang suko, mambayia indak. Iya kan? Namonyo si lamak nyo sangko katan, mautang lamak mambayia anggan. Ado ndak nan sarupo itu nan duduak kini ko? Ah, kalau ado, pulang sajo lai. Ndak dapek doa malaikat tu doh. Cuitu nan berangnyo Allah ka urang bautang, ndak amuah mambayia. Kalau Nabi lah managahan, kecek Nabi, "Iyyakum wad-dain, jauhkan dirimu dari utang. Fa innad dain hammun fil lail wa mazallatun fin nahar." Utang tu mambuek engkau susah lalok malam dan malu bajalan siang. Urang banyak utang tu apo? Di ma se lapau nyo utang tu, lalu sinan nyo manakua tu. Takuik managakan kapalo. Batua urang lapau tu takajuik. Takajuik. Keceknyo mintak utang. Ai ko bahayonyo utang. Ndak dapek doa malaikat. Labiah-labiah utang tu babungo pulo. Kan, urang nan mampabungoan utang tu namonyo karajo di PT Budanir. Apo tu PT Budanir tu, Buya? Badan Usaha Dana Rentenir. Budanir. Ado ibu-ibu usaho tu. Ah, kalau ido capek se lah mati. Pado balimpik-limpik doso. Iya kan? Tapi kalau ingin nyo iduik, tobat, tinggakan, ubah parangai, pabanyak amal saleh. Karano Nabi nan kito baco sejarahnyo malam kini ko, baliau se ditanyo dek sahabat, "Ya Rasulullah," iyo, kato Nabi, "apakah engkau masuk sorga dengan amalan engkau, ya Rasulullah?" Kiro-kiro ma nan banyak amal awak jo Rasulullah? Ndak talok dek awak maniru Rasulullah tu masalah amal. Tapi a jawek baliau, "Saya masuk surga tidak dengan amal, tapi dengan reda Allah." Reda Allah. Itu nan diuraikan dek baliau tadi. Iya kan? Kalau jo amal kito ka masuak sarugo, ado nan baru tobat 3 ari nan lalu. Iya kan? Umuanyo lah 70 tahun, 3 ari nan lalu tobat baru. Baraja sumbayang kini baru. Lai mungkin nyo masuak sarugo jo amal? Ndak mungkin. Jadi, masuk surga itu dengan ridha Allah. Ya kan? Ah, makanya, untuk mendapatkan ridha Allah, tirulah Nabi. Adakah kami tiru Nabi itu? Nan partamo sakali, bapak-bapak yang terhormat, Nabi tu kalau pulang-pulang di ma, tibo di rumah, "Lai ado makanan, Diak?" keceknyo ka bininyo. "Lai, alhamdulillah, makan awak baduo," cek. Hanyo suruah bininyo. Nyo lah. Baisuak pulangnyo Nabi tu ka bansaik, Pak. "Lai ado nasi, adiak ambo?" "Ndak ado kini doh, Rasulullah, ambo puaso," cek. Jadi, apak bisuak pulang, ndak ado nasi, apak lapa. "Lai ado nasi, Diak?" "Ndak ado doh, Da, ambo puaso." Kalau lai bisa, Pak, co itu tu lah maniru Nabi. 2 ari nan lalu, kau ado lagi pitih 500 ribu tu, ndak ado se, akau samo jo pariuak tirih. Baralah kayu ka masiaknyo, api ka rancaknyo, dek pariuak tirih, padam se api tu. Bisuak den babini ciek lai, tinggalah kau tu. Bu, Kalau dibeton ibu dek suami, luko ndak ati? Iyo, ma nan sakik pado kanai tinju? Ma nan sakik? Kalau luko dipisau tangan badarah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi. Di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Ini. Nah. Kemudian Nabi tu, untuak bapak dulu, ko ibu-ibu lo lai. Nyo kan taruih bininyo nyo suruah, Pak. Sakali nyo pulang, makan asin makanan ko. Ah, kato Nabi, kalau ambo agiah tahu bini ambo ko malunyo. Ambo ndak ingin istri ambo ko malu doh. Baa caronyo dek Nabi, sudahnyo lulua se makanan tu jo aia, iya kan? Ah, bininyo ndak nyo suokan. Suok bininyo dah. Ah, kato bininyo, "Ya Rasulullah, ado ndak padusi lain nan tabayang dek engkau ka manggantian ambo?" Baitu kato Nabi, "Indak basuokan ambo makanan, ibo ati ambo." Iya kan? Nyo cium dek Nabi bininyo ko, "Ka basuok jo makanan nan iko?" "Iyo." "Lai ndak baa?" cek Nabi. "Ndak baa." Nyo suok dek Nabi. Baru tu tibo di lidahnyo buang. "Asin kironyo, ya Rasulullah." "Yo, ndak ado urang sarupo engkau. Nampaknyo engkau ndak amuah manyuokan ambo dek makanan ko asin, supayo ambo jan tahu, ambo jan malu, ndak manyuokan engkau untuak ambo. Mulia sakali akhlak engkau, ya Rasulullah." Ado awak, kalau indak sarupo itu, Pak, misalnyo bisuak ibu manggulai kapalo lauak karang tu, ah. Asin, jan berang ka inyo. Siram se kuahnyo tu jo aia dispenser nan angek tu, ah. Baa mangko baagiah aia angek dak? Buliah nak banyak kuahnyo. Itu sajo, Pak. Supayo nyo ndak tahu gulai ko, ah, asin. Disiram sajo aia angek. Kuahnyo agak kurang, ambo tambah jo aia angek, buliah nak banyak. Kalau disiram gulai asin tu jo aia angek, Pak, hanyo kurang asinnyo tu mah. Aco itu Rasulullah tu, jo bininyo. Ya kan? Karena apa? Perempuan ini ndak bakaputusan karajo doh, Pak. Ya kan? Pagi mancuci baju, lah kariang malipek baju, sudah tu manggosok baju, sudah tu manyimpan baju ka lamari, malam. Nah, ndak ado baranti padusi ko karajo. Siang malam. Atau apak berang-berang lah kayaknyo. Ndak ado pernah baranti, ndak bakaputuihan. Karajonyo tu tak tampak, tapi barek. Ambo kalau disuruah mamasak, maksudnyo siang malam, ibu-ibu, bapak-bapak, tobat ambo minta ampun, ndak talok dek ambo. Nah, tapi ibu-ibu tu ndak pernah mangaluh. Ado ibu-ibu baranak kamba, iya kan? Ndak ado lo pambantu di rumah. Mamasak iyo, manggosok iyo. Kalau ado ibu-ibu nan karajo, iya kan? Di kantua nyo jadi atasan, iya kan? Di rumah jadi pambantu, malam jadi nyonya. Ah, itu tali tigo sapilinnyo ibu-ibu. Iya kan? Ado ndak padusi jadi lurah, jadi wali nagari, jadi camat? Inyo jadi bos di kantua. Di rumah lah jadi bos? Ndak, jadi pambantu suami, malam jadi nyonya. Aduh. Lai tapikia, Pak, salamo ko tu? Iya kan? Tu jan berang-berang jo istri awak. Karano inyo ibu dari anak-anak awak. Sia ibu-ibu ko di Minangkabau, Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek mintak aia. Ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang jo nan tidak. Benarkah itu? Ha, ko ado curito ciek. Kami di musajik kami, Pak, Bu, kalau korban Ari Rayo Haji, itulah tabiaso dan jamaah lah tahu. Jawi nan didabiah partamo tu minta izin awak ka urang punyo jawi tu. "Bu, jawi Ibu nan buliah didabiah ko, kami ambiak paonyo sapangga. Sarupo tahun lalu, kito masak gulai jawi ko daripado awak mambali Ampera." Ha, kito tanak nasi, kito campua gulai jawi ko jo rabuang, tadi ado ibu-ibu nan mambawo rabuang. Jadi, panitia korban, orang-orang yang bekerja membersihkan daging korban itu, makan gulai jawi angek tu, Pak. Dek lamaknyo masakan ibu-ibu ko, kuahnyo abih, dagiangnyo banyak juo baru. Abih kuah, dagiang tu yo. Ah, babisiak-bisiak ibu tu. "Bu, lai ado santan di kulkas Ibu?" "Ndak ado." "Sado ndak ado santan, abang buek kuahnyo lai." Ado ibu-ibu manunjuak urang Bukittinggi, "Ambo bisa maolah kemiri jadi santan." Nan paralu ado sumparah karambia agak saganggam tu. Akhirnyo ambo tanyo ibu-ibu Parik Malintang, iyo bisa kemiri diolah jadi santan? Ibu-ibu di tampek kami tu pandainyo. Ibu-ibu siko nan pandai. Ha. Ndak, siko indak lo ka tajadi, siko karambia banyak. Ya kan? Samo lamaknyo nyo. Lah ado kuahnyo baliak, samo lamaknyo jo kuah nan asli tadi. Ah, itulah nan disabuik ibu-ibu ko, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Ciek tu. Nan kaduo, ya kan? Ibu ambo, kalau ambo ka pulang beko, ya kan? Para jamaah yang terhormat, nyo manyuruak-nyuruak, manga? Kironyo nyo mambarasiahan tapi piriang samba. Nyo tuka piriangnyo, ya kan? Samba-samba lamo tu nyo, tapi piriangnyo nyo tuka. Nyo susun rancak-rancak baliak, nyo angek salayang. Kecek awak samba baru jo. Atu hebatnyo inyo. Iya kan? Acu itu ibu-ibu ko, Pak. Iya kan? Maabehan salero awak. Kaum muslimin, kini ndak dapek mode itu lai. Manga itu? Ibu telah maningga. Tu mangko ambo acok nyo bawo sajo Pak Abbas ko makan di lapau. Iya kan? Karano bini ndak ado, lah mati. Jadi, kama bajalan kami makan, nyo bawo dek Pak Abbas ko makan lapau. Alah makan, Buya, alun. Nyo bawo makan. Ya kan? Tapi kadang-kadang dek Pak Abbas ko ikhlas lo mambawo ambo ka lapau. Ah, masuak ka lapau tu, Pak, ado urang nyo lah makan. Urang tu sadang makan. Ya kan? Nyo caliak ambo tu, ah, tu nyo caliak jo HP nyo. Caliak lo ambo ni. Caliak jo HP. Iyo ko lah urang ko, ko. Ah, tu mangecek ambo jo Pak Abbas ko. Ah, samo suaro ko jo nan di YouTube, nyo turuik ambo sakali. Buya Ristawardi, Pak, ya? Iyo. Kami fan Apak, Pak. Ka lalok, jago lalok, kami manonton YouTube Apak. Iyo, alhamdulillah. Mudah-mudahan kito masuak sarugo, cek. Ah, beko lah sudah makan kami jo Pak Abbas, lah tagak Pak Abbas ko ka mambayia, ah, kecek urang lapau, lah dibayia dek urang tadi, Pak. Ya kan? Nah. Ah, ini, bapak-bapak, itu ndak sakali duo kali kami cuito di lapau nasi ni. Tapi ado juo urang lapau nasi ko nan pancigik. Iya kan? Nyo taruih mintak bafoto jo awak, tiok tibo di kadai tu, tapi ndak ado nyo perekan sakali ni. Iya kan? Ah, itu ibu-ibu. Jadi manusia ko karakternyo bamacam-macam. Pak Wali, ambo bujuak Pak Wali yo. Ambo bana co itu juo. Tapi, jan lai kito ka mamaso urang ko capek datang ka masajik. Nabi manangih, Pak. Ya Allah, co iko nan madanyo manusia ko. Lah diundang, lah diimbau jo mik, lah dialo-aloan sapanjang kampuang, nyo ndak datang. Turun ayat. "Fazakir innama anta muzakir, lasta alaihim bimusaitir." Berilah orang itu peringatan, ya Muhammad. Kerja engkau memang itu yang saya suruh. Lasta alaihim bimusaitir. Tapi ndak sadonyo manusia tu ka amuah patuah tu. Nah, itu contoh ciek tu. Jadi, urang nan tak amuah datang ko mungkin nyo calon narako mungkin. Iya kan? Awak tak tahu pasti tu. Ah, bialah inyo mambu sagalo narako tu. Karano, wa ijabatud da'wah, memuliakan seruan, itu sebagai hakul muslim alal muslim. Hak orang Islam nan harus ditarimonyo dari urang Islam nan lain, salah satunya wa ijabatud da'wah, memuliakan seruan. Ado lo urang batanyo, "Pak Ustaz, nan manciptakan manusia, ado nan taat, ado nan jadi kapie. Kan Allah manciptakan sadonyo tu, Pak Ustaz?" Iyo. Nan kapie tu nyo panggang dek Allah. Kan percuma se Allah ciptakan tu nyo, nyo panggang nyo dek Allah. Ah, jawek ambo, apak lai mancaliak urang batani di kampuang, lai. Ah, nan nyo tanam padi. Padi sudah ditanam, disiang, dipupuak. Kalau nyo lah tabik, ado unggeh, bondo, pipik, dikajuik atau digaro. Sasudah padi tu masak, disabik. Sudah disabik, dilambuik, kok indak diiriak. Sudah diiriak, diangin. Lai sadonyo padi tu boneh? Indak. Ado nan ampo. Nan boneh apak pangan, ambo masuakan ka karuang. Dietong zakatnyo, kalau sampai sudah dizakatkan, nan masuak karuang ko diantaan ka dalam kapuak ka rumah. Nan ampo tadi baa? Nan ampo tu tingga di dalam sawah. Kalau apak ka sawah baliak beko, apak pangan padi ampo tu, ambo panggang samo jo jarami. Ayo itu, Pak, iyo. Baa mangko apak panggang? Iyo nyo ndak baisi je. Ah, itu jo urang nan dimasuakan ka narako tu. Tu padi ampo sadonyo. Jadi, kalau ambo mangajak, salamo kito iduik ko, jan jadi padi ampo. Nyo baka dek urang samo jo jarami, maratok sudah tu lai. Ah, ratoknyo, lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian, malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak karuang, disisih angin di tampian. Ya kan? Nah, jadilah kito padi boneh atau padi barisi. Padi boneh, padi barisi tu baa? Tirulah kehidupan Rasulullah. Jadi pemimpin, bagaimana Nabi jadi pemimpin? Kalau bapak yang jadi saudagar, manggaleh di Pasa Lubuak Aluang, manggaleh di Pasa Sicincin, tirulah baa caro Nabi manggaleh. Supayo labo dapek, pahalo tibo. Tapi kalau dikicuah urang mambali, itu ndak manggaleh sarupo Nabi namonyo. Itu manyalahi aturan, manimbang awak ndak samo barek, maukua ndak samo panjang. Apa ancamannya? Wailul lil mutaffifin. Kecelakaanlah bagi orang yang menimbang dan mengukur orang yang tidak seimbang mengukur dan menimbang itu. Atau ndak batimbang, bareh Solok nyo campua jo bareh Dolok. Iya kan? Nyo kicuah ndak urang bali bareh tu? Iya. Ayo. Jadi, kaum muslimin, orang yang akan dapat bersama Rasul, orang yang meniru perangai Rasul. Kucek lai, Pak. Samaso Nabi ketek, alah baagamo Islam urang di Makkah? Alun lai, jahiliyah namonyo. Ado zannal jahiliyah, iya kan? Sangka baik jahiliyah, sangka buruk jahiliyah, ada tabarrujal jahiliyah. Kalau padusi di zaman Nabi tu, di zaman Nabi ketek, alun diangkek Nabi jadi rasul lai, padusi-padusi di sekitar Arab tu tabarrujal jahiliyah. Mereka berhias itu berhias secara bodoh. Nah, baru urang padusi di zaman jahiliyah tu, Bu, bulu mato ko taba itam, ah, tu nyo cukua tu, nyo tuka jo pensil. Kini ado ndak urang mahias dirinyo co itu? Ah, tu lah babaliak ka zaman jahiliyah. Rambuiknyo itam rancak, nyo tuka jo bulu simpai. Sirah rambuiknyo tu. Ado ndak kini co itu? Ah, tu tabarrujal jahiliyah namonyo. Giginyo lah rancak aluih-aluih, nyo kabek jo rantai babi. Ado ndak padusi model itu kini? Nyo agiah kawek giginyo ko, ah. Iya kan? Nah, ini. Atau tabarrujal jahiliyah. Kalau ibu-ibu ingin masuk sarugo jo Nabi, jan seperti itu berhias. Ya kan? Ado padusi bajilbab, tapi sangguanyo nyo tinggian di lakang ko, co punguak onta. Tu ndak batua caro bajilbab. Bahijab namonyo tabarrujal jahiliyah. Abuak tu ndak buliah sagadang ban serap di lakang tu. Lapeh se. Ditutuik jo jilbab nan manutuik pinggua, nan manutuik dado. Ada sekarang jilbab mau tapi ndak rela. Ya kan, ujuang jilbab tu nyo itu di lihia. Anyo pakai baju kaus, ya kan? Susunyo sagadang karambia, baroyak-baroyak nyo bawo bajalan. Nampak dek laki-laki, kalau itu sakecek laki-laki. Nan mambuek laki-laki badoso sia? Padusi nan mambukak aurat tadi. Itu namanya tabarrujal jahiliyah. Iya. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, ini kaum muslimin jarang kito danga urang manyampaian kini lai, urang takuik ka tasingguang. Kaji ko kalau nan ka lamak di awak se tu ndak kaji tu. Memang kaji ko manyingguang parangai awak nan tak batua. Samo jo sikek, ado sikek ndak bagigi. Tapi dek kapalo urang sadang gata, nyo pakai sikek ndak bagigi tu tapiciang-piciang matonyo. Dek sero aja. Bang, sero kapalo ga? Ado sikek baru, giginyo rancak-rancak, nyo sikekan ka kapalonyo. Eh, iko sikek kalerang. Sakik kapalo ambo. Dipareso sikek tu rancak, kiro kapalonyo nan dikada. Jadi, kalau kapalo dikada, indak sikek nan disalahan doh, kapalo ko diubek. Ya kan? Ibu-ibu jan berang ka Pak Wali tadi, ndak. Itu nyo maingekan warganyo. Cuma talampau panjang lo nyo maingekan, ilang wakatu untuak ambo. Nah, ini, Pak. Itu. Kalau ndak Ndak ado pangajian juo lai ka bisa Pak Wali sarupo itu. Nyo kecek dek urang baru aka, ndak ado urang bak heboh surang tu. Iko ado urang banyak. Ambo mohon patuah sanak ibu-ibu, bapak. Pak Wali tadi sabananyo ndak berang, tapi maingekan warganyo ko jan sampai masuak narako. Cubolah bayangkan, Ibu, urang nan tak datang malam kini, ya, lai jaleh dinyo pangajian ko? Indak. Iya kan? Tapi kito nan datang, lai namuah sambia lalok, ah, tadanga juo dek awak. Iya kan? Tadanga juo dek awak, tasintak-sintak juo awak. Kami jo Pak Bas siang tadi tu manasik umrah. Sabalun ambo mintak ceramah, kutiko direktur tu maagiah katarangan ka jamaah, ambo lah takalok. Untuang sajo ari salero ndak ado meleh siko. Ah, takajuik ambo tasintak. Sabanta ambo tasintak, baru tibo giliran ambo maagiah ceramah manasik. Ya, sarupo tadi, ya, kalau sarupo Pak Wali ko kan urang pandai mangecek. Urang pandai mangecek tu talamak dinyo mangecek tu. Ah, cako itu lo ambo tadi. Sampai lo maagiah manasik tu 1,5 jam. Untuang sajo jamaah, kalau indak bosan. Iya kan? Nah. Biaso ado urang sadang ambo bacaramah ko, nyo cabituan jamnyo, atau ambo baranti sajo tu. Ado jamaah ko, awak caramah dek ko. Tu nyo caliak jamnyo tu. Nyo caliak awak. Itulah kode tu. Dia lah bosan danga kajian tu, macam nang tambah je lah. Jadi caliak-caliak jam dah. Saketek lah nyo, ibu-ibu dah. Bu! Di sampiang ibu taat salat, tadi sato badonceng, alah dijamin ibu masuak sarugo? Alun. Baa mangko alun, Ustaz? Kalau ibu durhaka kepada suami. Salah satu istri durhaka ko, apo cirinyo? Tasabok pitih kurang, nyo mintak carai. Itu padusi parangko namonyo. Abah, kalau suami lah pensiun, lai sagadang sahari jo gajinyo. Ko ambo lah mancubo jo Pak Bas, ah. Urang pensiun ko bagabuang jo PDIP. Ndak PDIP Partai Mbak Mega doh. PDIP tu di kami penurunan daya ingat dan penghasilan. Itulah urang pensiun, urang pensiun. Ah, dek suami ko lah pensiun, gaji ndak sagadang sahari lai, ah, kecek bininyo. Iko ayam ang ndak batalua ko doh lai, bailang lai, cek. Ado ka diarok dah, lai, cek. Itu dipastikan istri yang seperti itu masuk neraka, walaupun nyo salat, walaupun nyo rajin bainfak. Tapi apa? Suaminya tidak reda. Karena apa? Karena dia durhaka kepada suaminya. Rasulullah ketika Mi'raj, isi sarugo itu banyak fakir miskin yang sabar, orang kaya yang pemurah, kata Nabi. Isi narako sia nan banyak, ya Rasulullah? Urang padusi. Apo ko nyo ndak salat, ya Rasulullah? Jo salat-salat sunat ndak pernah tingga dinyo. Apakah dia tidak puasa, ya Rasulullah? Jan lai puaso wajib, puaso Senin Kamis, puasonyo. Malah ado padusi ko rajin puaso Daud, sahari puaso, sahari indak. Cako itu rajinnyo, ya Rasulullah, salat ndak pernah tingga, puaso jo sunat-sunatnyo karajoan, baa mangko masuak narakonyo, ya Rasulullah? Karena dia durhaka kepada suaminya. Jadi, kalau semuanya kita mau meniru Nabi, aman. Sadakah tadi itu meniru Nabi. Baa Nabi basadakah? Kutiko ka mati, ah, kecek Fatimah, "Ayah." "Iyo, Nak." "Lai ado jo pitih Ayah?" "Pagi tadi ado 3 dinar. Tapi kutiko ambo salat zuhur lah ambo infakkan." Nabi ka maningga. "Ah, nan ado lai, Yah? Ado galuak panimbo aia untuak bauduak." Jadi, nan ado arato Nabi ka maningga tu, Pak, kalau tibo di awak kini kan plastik mah, galuak tu. Tu bara balinyo tu, Bu? Dapek 5 ribu? Dapek? Ha. Itu nan tingga dek Nabi nyo kutiko ka mati. Apo nan ka dihisab? Kalau Luhut Panjaitan ko, tambah jo Sri Mulyani, atau payah mamaresonyo di akhirat tu. Inyo labiah itu tu mah. Menggelapkan pajak, mancilok tanah rakyat. Itu nan kecek dek Pak Prabowo, inyo pun ndak mambuek-buek tu lah. Ya kan? Ah, kito doa se Pak Prabowo ko sehat. Walaupun nyo lah gaek, diiduikan jo dek nyo dek Allah. Mudah-mudahan ndak banyak arato rakyat, ndak banyak. Itu nan lah dapek se, lah labiah dari 2 juta 800, duo, duo namo tu. Jolong kalua 13 triliun. 130 triliun. Terus batambah. Akhirnyo lah batambah-tambah jo. Sabananyo rakyat Indonesia ko, bapak-bapak, lah makmur iduiknyo. Kalau sabagian pejabat tidak korupsi. Iya kan? Ha, ini ibu-ibu, bapak. Sabananyo, Pak, inyo mampasulik dirinyo urang korupsi tu. Mampasulik dirinyo untuak mati. Matinyo payah nanti tu, Bu. Karano karajo maliang tu. Nyo tunjuakan urang la ilaha illallah, ndak bisa. Iya kan? Ndak bisa. Karano ndak pernah nyo tampuah itu, karajonyo nan buruak sajo. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Kalau kamu melakukan yang buruk, yang melakukan yang baik, yang baik itu kembali kepadamu. "Wa in asa'tum falaha." Nan buruak babaliak jo ka engkau. Nan ka kito pikian, ibu-ibu, bapak-bapak, awak pasti mati. Kalau indak ibu dahulu, ambo kudian. Kalau indak ambo kudian, ibu dahulu. Pasti kito mati. Kalau awak mati, baa, Pak Ustaz? Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo itu. Cubo ibu ulang baliak nan ambo baco tu. Ndak bisa doh. Kini batanyo ambo ciek lai. Sasayang-sayang suami ka awak, tu awak mati. Amuah ndak nyo mambuek pondok-pondok ketek di kuburan tu, nyo unian awak agak sapakan. Baa mangko mambuek pondok siko, Pa, kecek anak, jan cameh nah amak anggo, diunian lah agak sapakan yo. Dek amuahnyo? Eh, indak. Kalau laki-laki, indak pondok nan ka nyo buek di kubua tu doh, nyo bali selang aia. Tu nyo sambuang jo keran di kamar mandi. Nyo siram kubua tu tiok pagi. Lah satahun nyo siramnyo. Ah, kecek tetangga, "Leh, sayang na apak tu ka bininyo. Lah satahun bininyo mati, nyo siram jo kubua tu." Urang ndak tahu, kironyo bajanji jo bininyo. "Diak, kalau adinda maningga, pabilo ambo buliah mancari ganti? Kalau lah tumbuah rumpuik gak sajangka dari kubua ko dah." Tu ko nyo siram taruih, nak capek rumpuik ko tu. Jadi, ibu jan talampau sayang ajo suami ko. Iya kan? Ajo itu jo istri ko, Pak. Kami bapangalaman ajo, Pak Bas, kami karajo di pabrik dulu. Ado karyawan ko, Pak, mati kecelakaan. Kecelakaan kerja tu gadang dapeknyo santunan. Nah, kutiko suaminyo tu mati ka dikubuan, nyo kakeh tanah. Ndeh Da, anak awak barampek Da, Uda lah pai sajo, baa ka untuang ambo ko. Cuitu, sabulan sudah tu, lah diurus dek PT Semen Padang, kalua pitih tu 300 juta. Ah, keceknyo, nyo lah galak. Kalau Sari, baa ka untuang den, lah manarimo pitih, ndeh baruntuang nah den Da. Sabab nan dapek bini lai, lakinyo lah, nah, jadi apak jan picayo na jo bini apak. Jadi baa caronyo, Ustaz? Sagalo sadang elok, Ustaz. Sayang sadang elok, kasiah sadang elok. Sabab apa? Yang betul-betul cinta itu kepada kita Allah. Baa mandakek Allah? Dengan ibadah. Ibadah nan ka kito amalkan lah, kito tiru a nan dikarajoan Nabi. Kalau Abu Jahia ditiru, Pak, ndak ka masuak sarugo doh. Jadi, mudah-mudahan Bapak Ibu jamaah Masjid An-Nur atau jamaah tetangga masjid lain nan datang malam kini ka Masjid An-Nur, partamo ambo doakan banyak pahalo dapek sabanyak langkah kaki kamari. Infak nan dibagi tadi ndak pahalo sajo dapek tu doh, Bu. Harato ibu tu diganti baliak. Iyo kan? Caliak-caliak agak 10 hari ko. Ndak tahu sajo ibu tu doh. Bara nan ibu infakan tadi, nyo ganti dek Allah balipek gando. Kalau kini, iyo anu tu doh. Pitih ibu 200 tadi, lah diinfakan 100. Ha, caliak kini baliak, alun lai masih 100 tu. Nyo bakurang lah. Tapi caliak sabulan, 2 bulan, macam-macam gantinyo. Iyo kan? Ambo dek rajin wirid di Padang tu, iyo kan? Ujan ari, ambo bamantel pai mah, kutiko mudo. Ndak ado ambo nan tak pai, asa lah bajanji tu. Ujan ari bamantel. Nan kecek ambo lah ka istirahat, ambo lah gaek ko. Kironyo dek Allah nyo viralkan ambo. Ha, mangajilah sampai ka Australia, sampai ka Malaysia. Itu beda honornyo jo di Pariaman ko. Lamo tu, Pak. Sia nan manggarakan cuitu? Allah. Ristawardi, partamo ang kamatian bini, jan tamanuang-manuang se ang di rumah, den viralkan waang. Ya kan? Sabanta kami tibo di Riau, sabanta tibo di Medan, sabanta tibo di Bali, ya kan? Ko kami ka pai jo Pak Abbas ka Japang. Urang Minang di Japang ka undang. Nah, kini ambo lah baraja bahaso Japang. Kok nyo tanyo, "Apak urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Nyo tanyo namo lai. "What's your name?" Ah, disawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" "Domo arigatou gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek. Jadi, ambo mohon ka jamaah nan datang malam kini, doa se ambo sehat, yo, nak. Anak-anak ambo, ibu-ibu muda, Pak, doa ayah sehat, yo. Kalau jo pensiun ka pai ka Makkah tu 2 juta pensiunnyo, ndak mungkin ka pai ka Japang. Tapi kalau urang maundang ka Australia, sewa pesawat se 9 juta dari Jakarta. Dibawa anak ciek, 18 juta. Pulang baliak, 36 juta. Amplopnyo taba lah tu. Ya. Ya kan? Ah, itu, sia nan manggarakan itu kalau ndak Allah? Ya kan? Jadi, ambo PDIP juo, tapi penambahan daya ingat dan penghasilan. Urang pensiun ko kan lah umua 73 ko, Pak. Kalau mamanuang-manuang tu di rumah capek eleh, Pak. Tapi kalau bergerak, Memori awak aja, labiah-labiah mancaliak jamaah nan antusias. Itu ndak ado rusuah ko. Gadang ati ambo mancaliak jamaah. Jamaah ko pasti, "Ya Allah, sehatkanlah Pak Ustaz ko." Nan katigo datang jo nyo ka Parik Malintang baliak. Tapi kalau lah ado nyo agak ampek kali ka siko, kok ka mati-mati nanyo. Yo, doa ibu nan situ. Tarimo kasih, banyak maaf kalau ado nan salah, ambo minta maaf, Pak Wali, yo. Pak Wali Korong, Pak Wali Nagari, Pak Babinsa, Pak Kantib, semuanya tokoh masyarakat. Karano ambo manusia biaso, ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Suliklah ambo bacurito, dak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi, kalau ado nan salah, ambo minta maaf ka jamaah. Jadi, jamaah ambo tu, ah. Ambo bapantun ciek ni. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taidang, jan dipaseraan saroknyo. Mudah-mudahan urang nan mambuek kue ko sadonyo masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.